Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam txiv tsoom phooj ywg cov tsoom nkauj cov muam thiab sawv daws tag nrho. Zoo siab hnub no rov qab tuaj ntsib nej thiab ho yuav rov los tham txog ib zaj me neej neeg uas phooj ywg deev phooj ywg poj niam rau peb sawv daws mloog thiab. Zaj ntawm no mas kuj yog ib zaj uas muaj tseeb kawg nkaus li na. Nws kuj nyuam qhuav tshwm sim los tau sai sai no xwb thiab. Zaj neej neeg ntawm no mas tshwm sim nyob rau peb cov kwv tij Hmoob uas nyob rau sab Xiav Khuam ntawd no. Tab sis cov npe uas nyob rau hauv no mas kuv yuav muab coj los tham ntawm tus uas phooj ywg tuaj deev phooj ywg tus poj niam ntawd xwb. Ces tus phooj ywg no mas nws yeej yog ob tug phooj ywg ib txwm ua phooj ywg los puag thaum hluas los ces ob tug kawm ntawv tag lawm ces tsis pom qab mus nrhiav hauj lwm dab tsi ua ces ob tug txawm mus nkag ua thab ham ib yam nkaus thiab no. Ces thaum ntawd ob tug los yeej ua hauj lwm zoo tib yam nkaus ces nais thab ham lawv yeej muab xab rau ob tug tib yam nkaus li thiab. Ces ob tug ua txoj hauj lwm no los tau tsis ntev tom qab ces ob tug yeej nyias muaj nyias poj niam tag li. Tab sis tus phooj ywg Kham Mis ntawm no mas nws tau nws tus poj niam los ces tus poj niam kuj ho yog tias tshuam zoo nkauj pes tsawg thiab, yeej ntxim nyiam kawg nkaus tab sis tus poj niam ho yog tus thwj neeg uas cuaj zog lawm ces tsis tshua zoo tawv pes tsawg thiab. Ho tus uas phooj ywg Kham Xab ntawm no ces nws kuj yog ib tug uas phooj ywg uas nws tus poj niam mas yog cov neeg yeej zoo nkauj plhu los liab ploog thiab ces thaum no nkawd yuav los ces yuav los nyob ntev lawm yom. Ces thaum no ob tug phooj ywg no mas yeej sib raug zoo heev, koj muaj noj ces kuv yeej tuaj, kuv muaj noj koj yeej tuaj nkaus li xwb ces ua mus ua los ntev lauj, ntev tom qab no ces nkawd los yeej muaj poj niam muaj me nyuam tag ib leeg ob peb tug poj niam, ib leeg ob peb tug me nyuam tas li thiab. Ces tus phooj ywg Kham Mis ntawm no thiab tus phooj ywg Kham Xab ntawm no mas nkawd yeej yog ua hauj lwm ces nkawd siv nkawd ob lub npe Nplog xwb no. Ces nkawd yeej yog me nyuam Hmoob, yog txhav Hmoob tab sis yeej ua hauj lwm nrog tsoom fwv los yog cov nom tswv Nplog ces nkawd yeej siv nkawd cov npe Nplog xwb ces kuv kuj tsis paub hais tias nkawd ob lub npe Hmoob es yog hu li cas tiag thiab no. Ces thaum no ces phooj ywg Kham Mis ntawm no nyiam phooj ywg Kham Xab ntawm no tus poj niam thiab lauj, ces ob tug phooj ywg los niaj hnub mus hauj lwm tsaus ntuj los yeej niaj hnub los tsev xwb thiab. Kuj vaj tsev kuj nyob hais tias tsis sib deb pes tsawg li, ib leeg nyob ib nyuag ncua kev xwb ces tej hnub ces nkawd lawj hauj lwm ces nkawd los tim khaib los ces nkawd yeej los ntawm tus phooj ywg Kham Xab ntawd tsev. Ces nws tus poj niam los yeej nyob hauv tsev ces nkawd los txog ces yeej hu luag nyav hais tias, koj tuaj los npawg Kham Mis no xwb thiab no. Ces thaum no ces npawg Kham Mis muaj siab heev li lawm yom. Ces ua li no los tau ntev lauj, ces phooj ywg tus npawg Kham Mis no nws lub siab zoo ntaus tsis yeej nws lub siab phem ces hnub ntawd phooj ywg Kham Xab ntawd txawm muaj ib rooj plig me ntsis ces txawm hu lawv tuaj ces tuaj haus cawv haus dej haus cawv lauj. Haus ces ib chim zoj ces yuav tsaus ntuj ces cov phooj ywg luag mus vaj mus tsev tas lauj, ces ob tug phooj ywg ntawd sib raug zoo heev lauj, ces nkawd thiaj txawm haus dej haus cawv tsis paub tsum lauj. Ces thaum no phooj ywg Kham Mis paub hais tias zoo sij hawm yuav thab es phooj ywg Kham Xav tus poj niam lawm lauj. Ces phooj ywg Kham Mis txawm muab cawv lom phooj ywg Kham Xav tas zaj tas zog ces thaum no phooj ywg Kham Xav ntawd nws tau cawv thiab los yom, hais tias yus los yeej yog ib tug neeg ib nyuag lus tsawg zog luag thiab ces luag hais lo twg los yog yus tsev lawm thiab lauj ces yus tau haus thiab no thiab lauj. Ho qhov tseem ceeb ces yog phooj ywg thiab ces koj tsis haus ces tsis zoo thiab no thiab. Ces nkawd ua li ntawd ib tag hmo lauj ces phooj ywg Kham Xav qaug cawv heev li lawm lauj, thaum no tsis hnov li lawm, ntaus ub iam pw ntaus ub iam xwb tsis hnov li ces thaum ntawd phooj ywg Kham Xav ntawd ob tug me nyuam los kuj yog tias tseem me quav tsawv thiab tsis tau paub qab hau dab tsi thiab no. Ces tus phooj ywg Kham Xav ntawd mas nws tsaug zog nws qaug cawv heev lawm ces nws txawm pw rau ntawm lub rooj uas nyob ntawm tag es lawv haus cawv ntawd lawm ces pw ntawd lawm ces tus phooj ywg Kham Mis no txawm sawv tshawb hnyo mus tiaj lias mus rau hauv txaj lauj. Ces thaum no tus poj niam tsis nco qab ces tus poj niam tseem xav tias ntshe yog phooj ywg yus tus txiv xwb thiab no lauj. Ces ua cas xuas xuas ib pliag zoj ua cas tus phooj ywg Kham Mis no mas tuaj tuaj hwj txwv. Ces thaum no phooj ywg Kham Mis tus poj niam xuas xuas ua cas tuaj hwj txwv tsis yog yus tus txiv lawm ne, tab sis cas ho los nrog yus pw ne no ces thaum ntawd los yeej muab kov kov thiab ces yeej khwv kawg li lawm thiab no. Ces xuas tau phooj ywg Kham Mis los yeej tias tsis yog dog dig kiag li, yeej loj kawg nkaus ces yeej muaj siab thiab no. Ces hmo ntawd ces tus poj niam cia li cuab rau phooj ywg Kham Mis ua ib zaug hmo ntawd. Ces phooj ywg Kham Mis ua tsuag tsuag tag ces nws txawm cia li sawv los mus nrog tus poj niam, nrog tus phooj ywg pw rau tom tag tom no lawm thiab lauj, nws lub tswv yim ntse kawg nkaus li. Ces thaum ntawd tau noj phooj ywg Kham Mis ces loj nchav thiab lauj yom. Ces tso tsis tau tseg lawm thiab no tus poj niam ntawd. Ces txawm niaj hnub sib tiv toj ob tug no ces txawm nug npawb xov tooj los. Ces phooj ywg Kham Mis mas nws muaj ib tug npawb xov tooj mas nws hu rau tus poj niam ntawd mas hu rau tus poj niam ntawd tib leeg xwb ces tus phooj ywg Kham Xav ntawd yeej tsis laib tus npawb xov tooj li ces yeej tsis paub li thiab. Ces tus poj niam yeej hais tias hnub twg es kuv muaj sij hawm tawm no ces kuv mam li hu koj xwb es koj txhob hu kuv na tsam ntsib kuv tus txiv no. Ces nkawd yeej sib tiv toj li ntawd lauj, ces nkawd sib deev li ntawd los tau ntev xyoo lawm, tau muaj plaub los tsib xyoos ces phooj ywg Kham Xav nkawd twb muaj ib tug me nyuam ntxiv lawm thiab ces twb yog tus thib peb lawm no. Ces thaum no nkawd sib deev ntev lauj ces nkawd tuav tswv yim yuav los mus muab tus phooj ywg Kham Xav ntawd tua kom nkawd tau sib yuav no. Ces nkawd khwv lub tswv yim twg los yeej nyuaj tag nrho li lauj, xyov yuav ua li cas lauj. Ces tus poj niam txawm hais tias tsuas tshuav tib txoj hau kev lawm xwb lauj, thiaj li yuav pab tau wb lawm xwb. Neb los yeej yog phooj ywg zoo tib yam nkaus li thiab no, ces seb koj ua puas tau li cas, yog koj siab tawv no ces koj txawm coj nws mus tua pov tseg xwb no. Ces phooj ywg Kham Mis txawm xav zoj, Ua, koj tsis ua li ntawd los vim yog koj yuav xav tau luag tus poj niam thiab. Tsam hnub qab nram lub ntsis luag tsoom fwv paub los yog luag neeg zej zog paub ces yus haj yam yuav raug teeb meem thiab no thiab lauj. Ces ob tug khwv lub tswv yim no ces xav hais tias ntshe yuav coj mus tua zoo tseg lawm xwb lauj no. Ces tua zoo pov tseg ces tsis muaj leej twg paub li ces nyaj yuav tsis muaj teeb meem dab tsi li thiab no lauj. Ces thaum no ces nkawd sib tuav lub tswv yim no tag ces nyob nyob los tau ib nyuag ntu tom qab no ces phooj ywg Khas Mis txawm yaum hais tias, Ub, phooj ywg, los ntev thiab ua hauj lwm ntev thiab, koj puas khoom? Yog koj khoom no los wb sib coj wb mus yos hav zoov seb puas muaj tsiaj hav zoov thiab, yog tsis muaj los wb mus nrhiav ntses tom kwj deg noj no. Ces ob tug phooj ywg sib raug siab, sib raug zoo heev lauj, ces sib ntseeg siab heev ces thiaj txawm hais tias, Mus los mus mas, seb yuav npaj mus rau hnub twg thiab. Yog mus ces mus rau ua ntawv thov tsoom hlob es mus li plaub hnub tsib hnub thiaj tsim nyog mus lawm no. Ces thaum no phooj ywg Khas Xav txawm hais li ntawd rau phooj ywg Khas Mis tag lawm. Ces tus phooj ywg Khas Mis txawm hais tias, Ua li no, ces wb thov cov hlob es wb yuav mus ua si, ces wb yuav mus rau vas thiv tom ntej no kiag no. Ces thaum ntawd nkawd txawm mus thov tus huam nab los yog tus huam nab uas ntawm nkawd los, ces nkawd txawm thov ces huam nab txawm cia nkawd mus yos ua si no. Ces nkawd mus yos hav zoov, nkawd twb mus tua tsiaj hav zoov tau ob hnub lawm ces nkawd mus pw puag tom Hmoob ib daim teb uas yog tias nyob hav zoov loj kawg nkaus li na. Tab sis nyob kiag rau ntawm Hmoob daim teb ntawd nram qab teb ces txawm muaj ib tug dej loj loj muab ntses ces nkawd twb mus tua tau ob tug npua teb uas kuj tsis loj heev thiab li rau cheej los tsib cheej ntawd lawm xwb thiab. Nkawd twb coj los qha tau zoo ces hnub ntawd nkawd txawm hais tias, Cia wb mus nram hav dej seb puas muaj ntses es wb mus ntov peb tug ntses coj mus rau poj niam me nyuam thiab nqaij npua xwb no ces kuj ho tsis npaum twg thiab ces mus ntaus ntses seb puas laib ntses no. Ces ob tug txawm sib coj mus txog nram kwj deg ces phooj ywg Khas Mis txawm hais rau phooj ywg Khas Xas tias, Ub, phooj ywg, koj mus taug kwj deg no lawm nrad es kuv ho taug kwj deg no lawm pem seb puas laib li cas es ib chim wb los sib ntsib nyob rau pem no na, es ntawm qhov wb tuaj no no. Ces tab sis hnub ntawd Hmoob yeej pom nkawd mus ncig thiab vim rau qhov Hmoob tuaj ua teb ze ntawd ces niag kwj deg loj loj los kwj deg ho tsis tshua fab ces Hmoob yeej pom nkawd ces thaum Hmoob pom ces nkawd yeej sib faib kev, ib tug mus pem lawm ib tug nqis nrad lawm tiag tiag thiab ntag no. Ces thaum no ces tus phooj ywg Khas Xas ntawm no taug kwj deg dua nrad lawm lauj, ces phooj ywg Khas Mis txawm taug dej nce rau pem lawm. Tab sis sab tid mas txawm ua ib co nyuam hav txiv yeem uas hav paj dawb ntxhov rawv no ces phooj ywg Khas Mis txawm tiab liam txog ntua rau pem qaum qhov do do ntawd ces nws txawm lug kev los mus, tiab liam los mus rau nram qab deg lauj, ces txawm mus nyob nrad tos. Ces tos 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 phooj ywg Khas Xas los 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 txog ces nws tsom qoos qoos teb phom phooj ywg Khas Xas ntog rau nrad lauj. Thaum no ces thaum no ces nws muab phooj ywg Khas Xas tua tuag lauj. Thaum no ces nws yeej npaj ib lub hnab zoo zoo tib si lauj, ces nws txawm muab phooj ywg Khas Xas ntawd ntim rau lub hnab zoo tib si, ces txawm muab ib lub pob zeb loj kawg nkaus ntim, ces muab pov rau qab thu dej lawm. Ces tus dej qhov ntawd mas ntaus yim tsawv no, ces sab tid tseem muaj ib daim lag zeb nyob rau tid ces no ua qhov tsua nyo tsua tsawv rau tod lawm ces ua lub hnab ntaus ncig ces lub hnab mus khuam tod ces tawm tsis tau los thiab lauj. Ces thaum no lauj, lawv phooj ywg Khas Mis txawm tiab liam rov qab los rau pem qaum dej ces nws mus ncig ncig ces nws kuj mus ntaus tau ib co ntses thiab. Ces nws txawm nqa cov ntses ntawd coj los tav su dua ntawd, ces nws txawm nqa cov ntses ntawd los nyob rau pem qhov chaw tos, pheej nyob pheej tos pheej nyob pheej tos ces Hmoob los yeej pom thiab no na. Ces yeej pom los tos ntawd tos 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 ces ua cas tsis pom tus phooj ywg Khas Xas los li lawm lauj. Ces thiaj li tau, nws thiaj li ua txuj taug dej nqis hav mus ces tsis pom qhov twg li ces nws txawm cia li khiav los tsev ntag. Los txog tsev ces txawm los hais rau, ua txuj los hais rau tus poj niam thiab cov hlob hais tias, Ub, wb mus ua si li no tab sis wb yeej mus tua tau ib co npua teb kawg nkaus li kawg thiab, tab sis hnub wb yuav los nag hmo ntawd ces wb txawm sib tham hais tias wb yuav los es wb mus ntaus li seb puas laib ib leeg ob peb tug ntses coj los rau poj niam me nyuam noj thiab. Noj tej tom no los yeej yog ntses thiab tab sis ntses yug xwb ces ntaus ob peb tug ntses tom hav zoov los no. Ces wb mus txog ces txawm sib faib kev mus kom nws mus nqis hav ho kuv mus nce toj lawm, es tsis paub hais tias nws yuav mus li cas li lawm thiab. Cas kuv mus mus kuv los ces kuv los tos tos tsis pom nws ces kuv mus nrhiav tsis pom li lawm, ntsiag to li xwb no. Ces tus huam nab lawv thiaj li tej tab ib co thab ham mus nrhiav lauj. Thaum no ces mus nrhiav ces tus poj niam los yeej mus tib si ntag thaum xub thawj ntawd. Ces mus nug cov Hmoob ib cheeb tsam ze ntawd ces Hmoob yeej hais tias, Ub, peb yeej pom thaum nkawd tuaj mus kawg, thaum tuaj mus txog nrad ces yeej yog qhov do do ntag, tab sis nkawd yeej pom hais tias ib tug nqis hav taug dej dua nrad lawm, ho ib tug nce toj dua pem lawm, tab sis tsis paub tias tus twg yog tus tsis pom los lawm no lauj. Ces txawm hais rau tias, Ub, tsis pom tus dua nrad los lawm no. Ces thaum no Hmoob mam li tias, Ub, yog tsis pom tus dua nrad los lawm no mas thaum nkawd sib ncaim mus li ob xuab moos ntawd ces yeej hnov tua ib phom tiag los yog tua ntses los yog tua dab tsi, es hnov tua tib phom ntawd tag xwb ces txawm cia li ntsiag to lawm tsis hnov phom nrov li lawm. Ces nyob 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 ces twb tav su dua yav yuav tsaus ntuj ntawd ces txawm pom ib tug los rov qab los nyob nram qhov nkawd mus es nkawd sib ncaim nrad, ces txawm los nyob nrad tos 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 xwb tsis pom los lawm es peb ua teb yuav tsaus ntuj peb txawm los mus tsev lawm xwb thiab no thiab. Ub, ces tsuam no cov huam nab los lawv kuj tsis paub hais tias yog ua li cas thiab lauj, ces lawv thiaj txhib neeg mus nrhiav seb puas pom rab phom los yog seb puas pom phooj ywg Khas Xas poob dej qhov twg li thiab. Ces thaum no ces nrhiav nrhiav, ub, nrhiav los tau ob lub hlis tsis pom phooj ywg Khas Xas poob dej los tsis pom lub cev ho ua cas los tsis pom lub cev li lauj. Ces thaum no ces tus poj niam los yeej tsis mob siab nrhiav li thiab ho tus phooj ywg Khas Mis los yeej tsis mob siab li lawm thiab. Ces lawv twb ua ib siab tsum lawm no tab sis ua cas thaum no ces tej zaum zoo hmoov thiab dab ua siab vim rau qhov yus siab phem ces ntuj tsis ho thiab no. Ces txawm muaj ib yawg nplog txawm tuaj mus ntaus ntses taug kwj deg no, ces tuaj txog ntawm lub pas dej ntawd txawm ntaus ntses ces ua cas nws ntaus ntses ces ntshe lub hnab nyob ntev ces lub hnab lwj nyob hauv dej ces lwj lawm ces nws ntaus ntses ces nws txawm mus ntaus mus mag lub hnab ntawd no ces nws txawm nkag mus lauj. Cas pom lub hnab ntawd ces lub vas txawm khwb hauv thiab ces nws thiaj txawm muab lub hnab ntawd rub los no. Ua cas thaum los txog saum no ces lub pob zeb xwb ces ua saib hauv cas pom ib co pob txha thiab ib co khaub ncaws ib sab khau rau hauv xwb lauj no. Ces thaum no ces tus nplog tsis paub lauj, tus nplog mam li los nug cov Hmoob ua liaj ua teb ua ke ntawd lauj. Ces mam nug cov Hmoob hais tias, nej cov ntawm no puas muaj leej twg ploj nyob rau ntawm tus kwj deg ntawm no thiab, ho puas muaj leej twg muab neeg tua ntawm kwj deg ntawm no thiab no? Ces Hmoob mam li sib nug sib nug ces mam li hais tias, ub, tau ob hlis dhau los mas muaj ob tug nais thab ham lawv tuaj mus ua si mas pom ib tug lawm no ces tsis paub hais tias lawv nrhiav laib los tsis tau no ces thiaj li tso xov los rau cov nab thab ham ces lawv mam li tuaj mus saib ces ua cas yog phooj ywg Kham Xav cov khaub ncaws thaum nws hnav tuaj thiab lauj, vim rau qhov thaum yuav tuaj ntawd mas yeej hnav cov khaub ncaws ntawd mus tom huab nab tsev ib zaug ces tus huab nab yeej paub thiab, tus huab nab cwb tau sab khau thiab no. Ces thaum no ces lawv mam li los muab phooj ywg Kham Xav, Kham Mis ntawd pav lauj. Muab pav ces mam xwb ib tog zus tuaj ces tso hnyav zus hnyav zus rau ces phooj ywg Kham Mis txawm hais tias, Ub, tau kuv ua li no los tus poj niam kom kuv ua li no ne no ces mam li nug tus poj niam ces tus poj niam hais tias, Hnub ntawd ces nkawd haus cawv ces ib tag hmo nws txawm los nrog kuv pw ces txawm los muab kuv ua saum txaj ces ua li no ces kuv muaj siab ces txawm wb thiaj li khwv tswv yim muab Kham Xav tua es kom wb thiaj li tau nyob ua ke thiaj tau sib yuav no. Es yog li wb thiaj li tau khwv lub tswv yim no thiaj muab Kham Xav tua lawm no ces thaum no ces lawv thiaj li muab phooj ywg Kham Mis thiab tus poj niam coj mus kaw lauj thaum no. Ces muab kaw ces yeej yog ib tug nom thiab ces koj ua li ntawd ces txhaum txoj cai loj heev ces lawv kaw ces lawv rau txim hnyav hnyav ces lawv muab khi ntxeev tes qaib, muab khi ko taw ua ruam taw ces lawv muab tej yav cav tsuam tsheej hmo tsheej hmo lauj, koj nti tsis tau li, cov cav loj loj ces koj nti tsis tau li. Tsuam koj tshuav siav koj txhob tuag xwb ces muab koj ua li ntawd los tau ib nyuag tog xyoo ces phooj ywg Kham Mis tuag ces lawv cia li coj mus faus li faus dev ho tus poj niam ces niaj hnub niaj no los tseem nyob hauv qhov taub na. Tus poj niam mas nws tsuas yog tus muaj tswv yim xwb, nws tsis yog tus nqis tes ces lawv kuj ib nyuag ua sib zog rau. Tab sis niaj hnub niaj no mas yeej tseem nyob hauv qhov taub yeej tsis tau dim kiag li na. Zaj no kuj yog ib zaj tshwm sim muaj tseeb tseeb kawg nkaus li, kuv muab coj los tham li no rau peb mloog xwb. Es tsoom phooj ywg txawm yus sib raug zoo thiab nyiam luag poj npaum li cas los txhob mus kawm tej lub tswv yim no, ntuj yeej tsis ho yus ua na. Es ua tsaug ntau ntau rau tsoom phooj ywg uas yog tsoom mloog sawv daws thiab.